Fumanisa ubuninzi be-square obunecala ngu-6x thabatha 5y. Masizobe ngoku esi square sethu. Uzawuqaphela ngoku onke amacala we-square ayafana. U-6x thabatha 5y, ubude bethu, ububanzi bethu izawuba ngu-6x thabatha 5y nakhona. Amacala we-square ayafana. Xa sifuna ngoku ubuninzi be-square, ubukhulu be-square, sithi length uphindaphindwe kunye ne-breadth okanye ubanzi ophindaphindwe nobude. 6x thabatha 5y simphindaphinde nobude bethu ngu-6x thabatha 5y, bayafana nakhona, 6x thabatha 5y. Ke ngoku sizawuske ziphindaphinde nje khana ezi binomial zimbini sifumane impendulo. Xa sinoyenza singayenza ngehlobo zimbini, singasebenzisa i-FOIL method okanye sisebenzise i-distributive method okanye distributive property, apho sawuthatha zonke ezaa terms ziphakathi kula parenthesis siziphindaphinde kunye no-6y, ogqiba kwethu siziphindaphinde nothabatha 5y, lo mbala utyheli. Masenze loo nto ke ngoku, sawubona u-6x sabanobani xa siphindaphinda 6x uzawuphindaphinda nazo zombini ezaa terms phaa ngaphakathi kule parenthesis, ngu-6x thabatha 5y. Sithi sinothabatha 5 ke ngoku, thabatha 5y ozawuphindaphinda kunye no-6x thabatha 5y, kaphinde 6x thabatha 5y parenthesis. Le nto izasinika ntoni ke ngoku? Sino-6x ophindaphinde no-6x ngu-36, 6 ophindaphinde no-6 uzasinika u-36. Sisebenzisa i-distributive property ke xa sifumana le mpendulo apha. 6 ophinde 6x ophinde no-6x 36x squared. Ogqiba kwethu basithatha u-6x simphindaphinde kunye no thabatha 5y uzasinika u thabatha 6 ophindaphinde no-5 nguthabatha 30. U-x ophindaphinde no-y ngu-xy. Ogqiba kwethu siyeke ngoku likathabatha 5y ithem ke ngoku sawutshintsha, ndifuna utshintsha nemibala nje kwenzele niyibone. Uthabatha 5y samphindaphinda no-6x uzasinika ntoni ke le into? 5 ophindaphinde no-6 nguthabatha 30 ke lowo. Y ophindaphinde no-x ngu-xy. Ugqiba kwethu siye ugqibela i-term 5 thabatha 5y samphindaphinda kunye nothabatha 5y, thabatha 5y izasinika ntoni ke loo nto? Uthabatha 5 ophindaphinda nothabatha 5 asinika u-plus 25 ke lo. Y ophindaphinde no-y ngu-y squared ke lo. Sesizawugqiba ke ngoku, qha funa sidibanise nje, siqoqoshe, sidibanise zonke ii-like terms, ii-terms ezifanayo. Ezimbini zisesiphakathini, u-xy no-xy. Thabatha 30xy, thabatha 30xy uzandinika uthabatha 60xy, thabatha 60xy. Sibe nezi terms 36x squared emacaleni kunye no-plus 25y squared. Ke ngoku ikhona intlobo elikhawuleza ngaphezu koko ke ngoku, uba uzawuqaphela enye i-pattern, uba xa une-binomial eskwerishwayo, eno-squared, njengolu hlobo 6x thabatha 5y squared, ungaqaphela le pattern xa uno-a plus b squared iyafana loo nto no-a plus b phinde no-a plus b. Xa sizaziphindaphinda ke ngoku ezi binomial zimbini sizawufumana ntoni? U-a, sasenza i-distributive property ke bantu bakuthi, u-a samphindaphinda no-a sibe no-a squared, a aphindaphinde no-b siba no-a b, sibe no-b ophindaphinde no-a sibe no-a b, aphinde okay sibe no-b ophindaphinde no-b sibe ngu-b squared. Le nto izasinika a squared plus 2ab plus b squared. Le eli hlobo ke lihlobo elikhawulezayo ufumana impendulo xa une-binomial to the power 2 esquarishiweyo. Ubuyazi ke ngole pattern, wayiqaphela kwasekuqaleni, ubunokhawuleza uyifumane le mpendulo siyifumane phayana ekugqibeleni. Masenze niyibone ke. Uba sino-6x thabatha 5y bracket squared parenthesis, sizawuthi sawulandela la pattern phayana, la a squared plus 2ab. U-a izawuba ngula 6x mos, 6x squared plus 2ab plus 2. U-a wethu ngu-6x, u-b wethu nguthabatha 5y, 6x phindwaphindwe nothabatha 5y, 5y plus u-b wethu andithi nguthabatha 5y, ibe nguthabatha 5y squared. Le nto izasinika ntoni ngoku xa sisiyiqoqosha? 6x to power squared, 36x squared plus sino-2 ophindaphinde no-6 ngu-12, simphindaphinde nothabatha 5 ngu-negative 60. U-x ophindaphinde kunye no-y izawuba ngu-xy. Ugqwetha uthabatha 5y squared plus thabatha 5y squared iza ku-25y squared. Bendifuna ke niqaphele ke uba zimbini, ninzi iindlela zoyifumana le mpendulo. Zombini uzawufika kwimpendulo enye. Enye uzawukhawuleza ufike kuyo kodwa ukuba uthe wayiqaphela ke laa pattern ndigqiba unibonisa ke ngoku.